welcome to another episode of the Daily Chronicles. I'm Zanzi. We don't have time to waste. With no further ado, Kirizambasha. It's a dirty December bonus, Rastaman. Vibe, a sweet time, you know. Bleke ka borotho. Ke dintja fela. Ha di wele. Ona le mae ka ibo mora. Monze. Aba jo. I want the mistake. Hello. Say bye-bye. Say bye-bye. Are you coming? Let's go. Let's go fetch water. Hayi angisho kuningi mfana ngitumpa konke endlini ngeke ngeke never Love you. Give me a kiss. Give me a kiss. Wait, baby, give me a kiss. Love you, wait, baby. do you have something you're coming? Okay, love you, baby. Thank you, my baby. Love you. Alright, love you, baby. Bye. Mwah. Oh, man. Another one, guys. Bye. Ma mara Mama, uyaphendula. Yo wena Uyaphendula. Ibe mina ngomama ngizokushaya mina. mina uzokushaya ne uzoshaya wena ne Ngiba lechatha ngishaya mina. Yo. yangibona mama uzokushaya Baby, mina ngongashona ngakulandela. Yo phela ngeke mina ngiphile ngaphandle kwakho. ukhawume kancane umuntu manje akasakhona ukushona in peace manje. Hayi makancane mana uyanyanyisa jo. Anhleka amantombazane uyanyanyisa yini kanti? Miss Party, bamba mina. Angithi ulela uMr Party. Singama jumping castle for what? Bamba mina. Kasongo. Wenzani utotheka kalunga bafana bami ngisebancane. Ningane bafana othalala bafana. Ngeke kwenzeka next level. What's going on here? Oh yeah. Show my girls asambeni ngizonibuyisa ekseni. Yo Chomi ngicabangile vele ukuthi angeke avume ukusibuyisa bheka kubanda kanjani. Yo ngiyazisola ukuthi bengiyapi yo. Chomi nami ngizwile emoyeni ukuthi marabe kumnandi uzibonile nawe mase ugibela amatafula. Dad is pranking mom. Sap. Yebo. Manje. A few moments later. Moments later. Ngisacela usho yonke into oyicelayo njengamanje ukuze ngikwazi ukuthi ngikubekela konke kukele. Ichili sauce yona i-rice yona baba yona uyicela. Shadana sinamona. Shadana sinabona. Ayishezo. Kwakumende wawutheni wona lo. Kwakumshado wawutheni. Baba uyazi
Lesson njani ayibo ayibo nanamakatshana khona ayikahle mina. Hello baby. Yeah babe, ukuphi kade ngizama ukukufonela. Lalela phela sithando sami sengithola indoda yepholo. Unomanga wena. Cabanga siza kuwena sokulanda manje. Unomanga wena. Geza uzenza isitabane samsophuza yeso sithando sami. Unomanga wena. Ngitshela ngiyeza. Okay. Ai ba itla nong ma university monetla re latlhela mantso a mabedi wo di family meeting tla be re belwa bo gore no besides that ai wa utlwa lweno magara kheleza Uyaki yenzake. Oh, Didi. Ma apa ke sisi? Oh, Didi. Outfit Fit of the day. Land. Okay, but Fit of the day. yaphi ke ibag? Yakusha. Inhloko yenza ngubani? Singewe. Lokho yaphi? Yakusha. Isihlangu thengaphi? Nike. Hayibo. What no ke tsomo yena ola wena ga ka ntlhala lamporoka next week ke re ke khone le mofoni la mara bushu ke re baby change le site mescat o tlola pa le tlhakore ke tlala fela ke tlala 2025 sex load shedding go padile ba fetsa ba tsamaya banyana ba rena ba tsamaya shiba ke uba di busy thata ka tshekole ba zaya go tswa letsi pintombe Ding, ha ke batla bojalo ba gago. Ha? Ke batla bojalo ba gago. Ha? Ha ke bo batli. Ja. Ha ke batli. Ja. Baby. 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 Ke batli. Baby. Baby. Ke sharp. Sharp. Awe. Sure my girls, asambeni ngizonibuyisa ekuseni. Yo Chomi endingicabangile vele ukuthi ngeke avume ukusibuyisa pheka kubanda kanjani. Yo ngiyazisola ukuthi bengiyapi yo. Chomi nami ngizwile emoyeni ukuthi marabe kumnandi uzibonile nawe mase ugibela amatafula. ba re monna ke first break mara ke ntsonatse azang ba re monna ke G-string ya first break le ntlong kwale le bana tlong kwano ke batla le mmamele ne mo le yang ha ke batle di complain tsa gore ho itswe le itseng la bona ke irang gore molomo go be black she sleep combo she sleep combo la bona la a ke tsela bona Antanamke ngo1951 bekuvela ngingacabanga. Yeah. Wena uqinini ngishayidlabe. Nginaqiniso. Izolo awufana naleli ufuna. Aman. Hello girl. Uthi umngane ngicumele. Indoda. Hayi baba. Indoda kanti yenzani manje? Kanti wenzani umntwana wakho because mina ngikukhamba? Ashe masikisine kwa baba lo mfana. Mara ke alibuthisha lo. Kwakhona hala na. Khona hali. Bathomile o founa bjala bo mato me motolo ka moraela ke nyako o tswe mo yona o tla robala ka dining room ke tla le mmane ya wa cheka motolo bjala a wa malome wa tseba re ga o ne ka mora bjale mmane yena o mo isha kae ditabo wa ga Limpopo Akuthanda because masingene ku moto ya hao awarasa ka music le radio shem I am ready hlale off yabona off Oh. total ayidlala kitchen ngithi kitchen ayixhunywa ayiblawanga yabona ki kitchen kishiwe akithi kishiwe again okay hayi mhlawumbe ujahile igama lakho jahile
Cha ngisho ukuthi yena phela kusho ukuthi ujahile yabo. Oh. Yikho ehamba kanje. Ngiyafisa ukubuzwa kodwa yini. Wafisa wacha. Akuqondanga. Wafisa wacha like you're hot. Cha ngithi ngiyafisa kodwa akuqondani nokuthi ngibuze ukuthi Can we please speak English? I'm struggling. ukhuluma isiZulu mayengasizwa naye nami English yakhe angiyizwa so kusho asizwane. Zwane. Kemang Zwane. Ngithi kusho ukuthi ngeke sizwane mangabe naye ezokhuluma English nami ngikhuluma isiZulu. Uzwane. So kusho ukuthi ngeke sizwane. Kemang Zwane. The translator. Not uzwane. Cha ngithi kusho ukuthi ngeke sizwane nama angithi ukhuluma isiNgisi ukhuluma isiZulu so kusho ukuthi asizwane. Ukasiringeke. Akere ka go fundisa. Yes. Yes. So when I wow ukhulumi other languages wena ukhuluma fela siZulu fela. Yeah. Oh, why? No, uzoba njengayo mbo. Uyanya wena ngempitshezi wena. Namanga. Namanga. Ushile wena vuma man. Suka. Uwaza ke. Ukwaza bani? Ngiyaduma mama. Uduma bani? Yeah. Nawe ngempitshezi. Ha, yo. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Let's get started. Why don't you tell me about yourself? Absolutely, I'll be happy to share a bit about myself. My name is your name. I had a degree in your quack. Yo ngwana ka ska tlholo ya kerekeng o bone re baruti ba irang bana o bone mara helicopter mama ke bone ibile na tshwarela bataso Mobola etekesi man. Mobola etekesi. Papa. Ke? Ka papa. Papa la ka tayera, wa ku ta tayera na sekolo yi tsenya ka so. Bazabe ku hola be kusokola ka great chance. Aka great chance. Ku dlala ka tayera. Ne ke bereka be ku hola so ne ke sokola. Papa. Yes la. Ke eng gane? Motata ke eng? Ke a bapala. O dlala ka toy ya Ferrari. O na le Ferrari Ya nnete ne? Ke so ke stop Kupula chini. Awumish. Guys, ukwehla. Ngeke. Ngiyakhansela mfazi ngiyasaba. Hayi angikhoni ngehlisa ibhoza yami. Ngiqhaqe. Hawu mabona mfethu yazi wayenza into wrong manje. Ngiyasaba mase ngihleli la ngiyasaba. Hayi angifuni. Sokuqhaqe bathu. Ngiyacela. Kala gemetse Casper. Gemetse Casper in your vest. Gemetse Casper in your vest. Yeah? Gemetse Casper in your vest. Casper in your vest. Shabu, kaibona DJ, bano namani yone e batlang go groove. Namani bana. Le na la titolo wa le na le di namani tsene. Namani ko groove lo le tse mashata bano. Yo guys, saba wele, wait. Jo saba wele. Senga saba wele ugu argue. Seng saba wele ugu argue. I'll call you back, my plug calling. Oh, so you're just gonna let it do, you fucking bastard, ne? First you cut me off, I didn't even get to finish what I say. Ne? And now you don't even wanna answer. You say your fucking input. When it's my turn, you're like, no, I don't wanna hear shit. And now you're not answering. Say, you better answer this phone now, ne? Say, I'm not telling you, I'm not telling you, I'm demanding you. I'm fucking demanding you, ne? You answer this fucking phone now. Stand up, Ndlovu. Stand up, Ndlovu.
stand with one leg. Nangomlenzo. Yo.